Chronic respiratory disease atau penyakit ngorok yang disebabkan oleh Mycoplasma gallisepticum masih menjadi momok menakutkan bagi para peternak. Penyakit yang ditandai dengan sekresi hidung dan batuk ini biasa disebut dengan penyakit ngorok, karena saat ayam batuk terdengar suara seperti ngorok. Penyakit ini menyerang saluran pernapasan ayam dan bersifat kronis. Kalau di total ya sekitar populasinya ya 1 juta. Ada 25 titik. Kalau kandang yang di sini total ada 50.000, ada 3 kandang. Kandangnya kalau yang sekarang sudah close semua dari kandang open. Penyakit yang sering menyerang adalah CRD, Chronic Respiratory Disease. Jadi penyakit CRD adalah penyakit gangguan pernapasan yang disebabkan oleh bakteri. Chronic respiratory disease disebabkan oleh Mycoplasma gallisepticum yang ditandai dengan sekresi hidung, batuk, dan terdengar suara ngorok. Oleh karena itu, CRD juga biasa disebut dengan penyakit ngorok. Penyakit menular ya, dari ayam satu ke ayam lainnya, dari kandang satu ke kandang lainnya menular. Kalau dikatakan tinggi sekali, tidak, cuman ini ya kalau kita tidak hati-hati sering muncul dan itu mengakibatkan kerugian bagi kamu. Kalau yang sudah kita capai sekitar 3-4%, tapi jika ada kasus itu bisa sampai 5%. Jadi karena itu penyakit pernapasan itu ada beberapa hal, bisa jadi dari debu, yang kedua adalah dari air, yang ketiga dari amonia. Kejadiannya lebih tinggi penyakitnya waktu kandang masih open, karena tidak bisa dikondisikan. Setelah menjadi closes ini terkendali dan sangat berkurang kejadiannya. Yang pertama adalah mata itu berair, yang kedua hidungnya mengeluarkan cairan, terus berikutnya nafsu makannya turun, terus indikasi berikutnya adalah ayam mengeluarkan bunyi atau batuk, terus jika dibedah ada perubahan indikasi patologi ayam yang misalnya ada perikarditis, perihepatitis, atau di kantong udaranya adalah yang harusnya jernih itu keruh. Yang pertama metodenya adalah kita melihat perubahan ayam, jadi mata berair, ada bunyi, terus kemudian hidung juga berair. Terus di metode berikutnya adalah tingkat aktivitas ayam. Terus berikutnya adalah otomatis melihat feed intake ayam. Nah, kalau sudah parah baru kita melakukan diagnosa. Oh sering. Jadi setiap pemeriksaan terhadap ayam ya. Jadi kita ada konsultan dari dokter hewan luar. Jadi kita minta cek, bisa ada namanya HTS, Head Treat System. Yang kedua adalah juga melihat ayam yang kurang bagus kita amati. Kalau kita rutin melakukan pemeriksaan, otomatis kita jika ada indikasi ayam itu mengalami penyakit atau gangguan, kita segera melakukan action untuk melakukan pencegahan, baik itu pencegahan dengan pengobatan atau melakukan pencegahan terhadap perbaikan tata laksana. Kalau penghambat secara umum tidak ada ya.
Yang pertama adalah kalau itu masih kategori rendah itu otomatis mengurangi pertambahan bobot badan. Terus kalau parah ya otomatis memperbanyak kematian. Kalau mengurangi otomatis FC-nya menjadi bengkak. Nah, yang pertama adalah perbaikan tata laksana, baik itu tata laksana terhadap sekam, kemudian treatment air, terus yang ketiga adalah perbaikan adalah sirkulasi. Kalau sudah kandang abrit itu kelembapan dan suhu bisa kita atur sedemikian rupa sehingga ayam cukup nyaman. Penyebab atau pencetus yang mengakibatkan ayam sakit sudah bisa kita minimalkan. Jadi stres itu dengan manajemen tata laksana sekam yang kurang baik, kemudian sirkulasi yang kurang baik, mengakibatkan kan ayam tidak nyaman. Nah, itu menekan pertumbuhan bobot badan. Nanti kalau itu terus-terusan CRD. Nah, sudah paham kan mengenai CRD atau penyakit ngorok? Ternyata tata laksana yang baik, seperti manajemen sekam, air, dan sirkulasi udara, dapat membantu mengurangi kejadian CRD di kandang. Pengaturan pada kelembaban dan suhu yang sedemikian rupa juga perlu agar ayam merasa nyaman.